Cä inɛ, yɛn gaat Nuäri diaal ti kɔn dɔ̱ŋ ci ben ɛn tämɛ, ɛn walɛ, ci min cä gɔ̱r ɛn te kɔn kɛ some news in a point where Nuäär ɛ kɛl, biɛ kulɛ ŋa̱c wä kɔn mɛ la kɔn a la Nuäär ɛ kɛl. Ja wä lɔc than diɛn ɛ mäth. Kä Ja̱ŋ cɛ ŋa̱c ɛn tämɛ wä Ja̱ŋ is feeling the pain. Kä wä Nuäär ɛ kɛl. Ɛn tämɛ mɛ te ruac thokdan mɛ kua̱r lat ɛ walɛ. There are two things ti ku lät kä Jubɛ ɛn tämɛ. Mi nhiam ɛ kui̱ pul Ja̱ŋ. Mi nhiam ɛ kui̱ pul Ja̱ŋ. Tämɛ tekɛ, ca tekɛ information ti jɛ ni mi nanɛ kɔ̱kiɛr. Wä tämɛ yɛn ɛ diaal tekɛ America, ŋäc yɛn ɛ wä run waŋ ɛlɔ̱ŋ ɛ kɔn. A wä pul Ja̱ŋ. Ɛn tämɛ dɔ̱ŋ jakä kä in the way to Bentiu. Amäni governor bä mëë dan cakɛ yian piny. Ban min ku pul Ja̱ŋ lɛ jakä bɛ loc jɔw jɛnɛn. Bit nɛy kɛ ni diaal ti ŋäc nɛy wä jal lät ɛn ɛmɔ. Lakin bit nɛy go̱o̱r nɛy wä a kɔn päl. A tämɛ Nuääri, a la gaat Nuääri tin la dëëcni. Ti kɔn ɛ te kä jiec duŋ South Sudan la cɔl kɛnɛ South Sudan Dinka Defense Force. Ko jɛn meaning dɛ. A wa ɛn ɛ gat Nuääri mi te thi̱n ɛn tämɛ. Ca kä category. Min kɔn a la̱r yɛn ɛmɛ breaking news. Kɛ ɣöö gat Nuääri mɛ bi li̱w run ɔ cɛ bi la duŋdu. Ji̱ ram a ciɛ ciɛɛr la jiö yɛ mi ciɛɛr i̱ message ɛmɛ ji̱n, you doing your part. Gɔaa ɣöö a cuk kä kɛ. Ca lat ɣöö ɛn tämɛ gaat Nuääri kɔn te kä jiec. Ca kɛ category into two. Ca kɛ category ala friendly kɛnɛ hostile. Ciek mëë ca kɔn lät kä kɔn te ni kɔn na wäl bäkɛl. Ɛn tämɛ ca lät kä gar kɔn moc kɛ thɔm la lar kɛ den tɔ̱a̱ŋ. Kɛ ɣöö message ɛmɛ go̱o̱r ɣöö bɛ dhil cop kä kɛ kɛn gaat Nuääri kɔn te kä Jubɛ. A bi kɛn a ŋa̱c ɣöö run mɔ bi raan wä li̱w ɔ ciɛ dho̱o̱l ɛ tɔɔdɛ pa̱cnä ɣän lo̱o̱n lätdɛ lo̱o̱ ɣöö bä rɔy kɛ kui̱dɛ. Wan nakä jɛ ram mi kɛl, dho̱o̱l diɛw jɛ dho̱o̱l Wulaŋ. Dho̱o̱l doctor mi pa̱cnä pan, I mean, 2 day ago, kä Jubɛ. A wa jɛn gula mëë näk kɛ jɛ. Ca ŋäc ni tämɛ wä ŋa, but tëëkɛ gaat Nuääri ti generally ti ca la̱th kä list. Ca wä mistaken, a wä jɛn ram mi kɛl kä gaat Nuääri ti kɔn ca la̱th kä list. Ala tin cuali hostile. Ɛn tämɛ gaat Nuääri ti kɔn ti kä jiec kä South Sudan ca kä la̱th kä list, special kä four counties. Kä four counties ɛn tämɛ so far. Nɛmɛ Nasir, nɛmɛ Wulaŋ, nɛmɛ dhɔr cuali Panyijiar, kɛ jɛn Mayom puɔ̱nydɛ. Majority of general kä area ni da̱ŋ ŋuan tin tämɛ, I mean, kä Pangak. Gua̱th tin tämɛ general kiɛn mi ji̱n general kä jiec go̱o̱r wä biɛ la̱r kɛ mi ti kɛ dämuɔɔr ko̱o̱r wa̱i̱ ni ti la lat kɔn kɛ ti run la wä mi ciɛ kä wä jiɛ bi banɛ kulɛ bi wi̱i̱ kɔn diaal. Kä gua̱a̱th ŋäc kɔn kɛ thi̱n kuanɛ lɛ la̱t kɛ ko̱o̱r kɛn thilɛ kɛ information. Ɛn tämɛ ku ŋuan kɛ wä pär raar i̱di a wä bɛ jɔɔy wä tɛkɛ Nuääri ti ca la̱th kä jɛn that category. A wä general Nuääri ɛn tämɛ ca kä da̱a̱k rɛw. A wä tɛkɛ friendly hostile, I mean friendly general. Kɛnɛ mi cual ŋu? Kɛnɛ friendly general, kɛnɛ hostile general. Gua̱a̱th ɛ kuɛl a päl thi̱n ɛ duŋ Pul Ja̱ŋ. Ŋäc yɛn ɛ, yɛn Nuääri wä cäŋ ɛ dan Pul Ja̱ŋ ca naŋ la wä dee wä la kɛ Bilpam. But now, cɛ wä thil ram la kɛ guäär ɛ Bentiu. Min pel wä ba raan jiäk kä Bentiu wä lɛ ŋu? A jɛn nɛmɛ. Ba wä guic kɛ general ɔ, yɛn gar diaal general kɔn tekä Bentiu liŋ a yɛ gɔaa. Mi ji̱ ram mi tekä Bentiu ɛn tämɛ kä ti kui̱ kumɛ. Mɛ pen wä ba ji̱ la gua̱a̱ Pul Ja̱ŋ ɔ, a ji̱n part of hostile general. A ji̱n part of hostile general ɛn tämɛ. Ama ti kä Jubɛ ɛn tämɛ a ji̱n part of hostile general. Kɛ ɣöö di, kɛ ɣöö wa general i̱ Nuääri ca liŋ ɣöö mi cuali tɔɔk mi cuali Nuäär ɛ kɛl. A wa general Nuääri ɛn tämɛ ca liŋ ɛ kɛn tɔɔk mi cuali ŋu Nuäär ɛ kɛl. Especially ciekɛ young general wa cakɛ go̱r. Min loc pul jäŋ jɔw in tämɛ. Min loc pul jäŋ jɔw in tämɛ kä ŋa̱t. A wee thilɛ ram mi bi wur di̱i̱t cuali Gatdɛŋ. Dhɔr cuali Bentiu mi bi a wä luäŋ kɛ kɔn ben in case cäŋ nan ba disarmament in ba ko̱r ba tuɔk kä Mayom. Ruac mɛ jɛn lät in tämɛ kä Jubɛ. Ci yɛn gaat Nuäri diaal ci ji̱n mi ji̱ Nuäär. Mi tekɛ dämuɔɔr mi general mi a kä dey ci jiöni jɛ ji̱n päl dey ti thi̱n. No. A ruacdiɛn ɛ their choosing. Kuɛ la wä ɛn tämɛ lär yɛ jɛ a wä Nuääri ɛn yɛn nɛy diaal tɔ ciar jɛ message mɛ. Kuɛ run ci dhol tɔr mɛ ca bi na baŋ. Dhol tɔr mɛ ca bi na baŋ ala dhol doctor mɛ ca bi na baŋ kä Jubɛ mɛ nakɛ jɛ kɛ wä wa ɛ part of list. Ala list general li nyin Nuääri ti kɔn ca list tin cual kɛ hostile. Kɛ ɣöö ja̱ŋ nɛy ti kɔn in tin ca jakä hanun gunmen cikɛ nɛy ti mi nhiam. Cikɛ nɛy ti ca train well ala ji̱ security. Kɛ ja̱ŋ ni no̱ŋ ɛ ri dee cieŋ. No̱ŋ ɛ Barkadhɛl no̱ŋ ɛ kɛ a yiëë gua̱a̱th. Ba raan bɛ ka̱m la security cɛ iŋäc ɛ ɣöö ŋa̱th dhaatu pek ɛ ɣöö ca wee Nuäär. Ɛ jɛn mi wä duŋ ɛ jɛn wä dhol tɔr mi wee nä. Dhol tɔr mi thilɛ ɛ doctor jɛn thilɛ ŋa̱t däm thilɛ gɛm kɛ raan. Ci part of politic. But wanä mëë lo̱o̱ wä bä ruac thi̱n ɛ wä ŋa̱c jɛ ɛ wä ciɛ manikiɛn kɛnɛ pärä. But nakä jɛ kɛ wä ɛ part of list. Ɛ part of list. Generally ti kɔn ca lar wä ba nä kä Nuääri. Tin ca level ɛn tämɛ wä kä Nuääri tin la general ti kɔn te kɛɛl kɛ Salva Kiir ɛ wä ca kä level into two. Ca kä level into hostile kɛnɛ friendly. Mɛ kuël ɛ thil ram mi jiäk kä Bentiu ɛ. Kä jɛ nɛn kɛn tämɛ cakɛ inform. Cakɛ inform ɛn tämɛ te ruac thokdan ɛ wä. So Nuääri diaal ɛ tämɛ kä Jubɛ. Cä kɔn la̱r yɛ cieŋ i̱ Nuääri diaal ɛ tämɛ te kä Jubɛ ji̱n mi ti kɛ gat mi tekɛ 18 years old ɛ wä kä 30 mi ci bath ɛn tämɛ kä Jubɛ mi ker yɛn ŋa̱c ɣöö cɛ li̱w. Go̱o̱r gua̱a̱th ɛ mäth nɛy diaal ka̱pkɛ kɛn tämɛ la waŋ nyiɛni kɛ rɛy ŋa̱t ɛmɛ. Gua̱a̱n tɛ̈r kɛ ko̱thin. Kä ŋäc yɛ dey mi cɛ cop gua̱a̱n tɛ̈r kɛ ko̱thin. La wee ɛk la dey. Mi ti kɛ raandu mi ci bath kä Jubɛ. Mi ti kɛ raandu mi ci bath kä Jubɛ mi kui̱ guädɛ ca käp. Ca käp naŋ kɛ kɛn tämɛ. Ci yɛn nɛy ti kɔn diaal ti kɔn te kä UNMISS. Ɛ tämɛ niɛ rɔɔdun. Mi tɛ ram mi kɛl mi ci bath kä yɛ kä Jubɛ kä kui̱ kɛ guädɛ kä ca yɛ ŋäc ɣöö jakä Blue House kiɛ jakä weni. Majority ti la young people ti kɔn te kä Blue House ti la ka̱k wä ba naŋ Blue House ɛn tämɛ kɛn tɛ̈r ɛ ko̱r ja̱a̱ni. Ɛ kɛn tɛ̈r ko̱r ja̱a̱ni ɛn tämɛ rɛy Nuääri. Ku la wä min di̱n jɛn ɛ walɛ min go̱o̱r ɛ wä bi la raandu mi nan te kä dec. Gari nɛmɛ jɛn puɔ̱ny ɛ ci Nuäär cop thi̱n gari. Instead wä ba lar kɔn ti̱ni Nuääri tämɛ cɛ ku com ni kä dec. Jɛn liɛŋɛ nɛmɛ gɔaa. Gari dec South Sudan tuɔɔk ŋa? Ɛ wä bi wä tekɛ dec tuɔɔk ŋa? A dee ja̱ŋ i̱ cä bi walɛ wä bɛ ka Nuääri bɛ ka la kä category ti la dee ni i̱ whether tekɛ kɛ hostile. I̱ kɛnɛ friendly. Nɛy te nuŋ ɛ South Sudan cikɛ Nuääri. Anyanya te Nuääri, Anyanya puɔ̱nydɛ mɛ la cual kɛ brigade te Nuääri tekɛ kɛ 7 years dɔɔr. Te ja̱ŋ dɔɔr ni. Te ja̱ŋ dɔɔr. Mëë ci Gäräŋ, I mean, mëë ci Abɛl Liɛɛr. Kuäär ɛmɛ mi la lat kɛ ja̱ŋ, yɛn gaat tiɛni mi kui̱ yɛn ɛ. Mëë ci Abɛl Liɛɛr ɛ kulɛ ŋot tëëk kɛn tämɛ. Mëë cɛ mal dee la mal 1972. Cu na kɔŋ cuɔl cu dɔra. I mean, na kɔc lɛt jɔɔri. Kɛn gar diaal cu dɔra kɛn diaal. Cuɔ mi cual i̱ guerrilla movement kɛ kui̱ South Sudan cuɔ lɔ rɔm thi̱n kɛn. Te ja̱a̱ŋ ni̱ni. Mëë ci ja̱a̱ŋ kulɛ bi luny jɔw kɛ ben ɛ bek kɛ na Garaŋni. Kä cuɔ tuɔɔk bä na nyuɔn ba̱ny cu ja̱a̱ŋ kulɛ bä lar tämɛ mɔc kɛ rɔɔdiɛn kac lɔr ɛ tɔk kɛ ɣöö i̱ ja̱a̱ŋ, I mean, ɛ tɔk kɛ mi cual 1983. Ci kulɛ luny ni kɛn jɔw ni. Kɛ ɣöö jiäk ni Nuääri tekɛ raar. Te Nuääri te kɛ ko̱r. Kɛ jɛ la. A walɛ mi dee Nuäär, dee Ja̱ŋ dee bi cop kä category wen nɛ bɛ Nuääri ti la dee ni Nuääri i̱ bɛ kɛ la kä two category i̱ tɔ̱ kɛ friendly Nuääri ti general. Okay. I̱ Nuääri ti general i̱ bɛ kɛ cɔl i̱ kɛ friendly kiɛ kɛ hostile to the government of Dinka. Really? Kɛ wee mi cual South Sudan mi kam kɛ raar Nuääri. Dee Ja̱ŋ cop ni kä puɔ̱ny mɛ. A wee bi wä tekɛ mi cual bɛɛr mi ba cuŋ. Mi ba cuŋ mi ba cɔl i̱ South Sudan, ba cɔl i̱ mɔ bɛɛr South Sudan. Ɛŋa ciɛ wun Nuäärä. Ni lul gat Kuɔth ci rɔɔdɛ kulɛ bi lɛl tämɛ ciɛ nɛ kɔn ɛ kam nhial kä New York. Mɛ ci rɔ kulɛ bi jiɛ walɛ wä nääni Nuääri. Mi ci Nuäär duɔ̱ɔ̱r to̱o̱ ca loc piny ɛn bä tɛm bä nyuɔ̱th yɛ walɛ. Yɛn Nuäär kɔn dɔ̱ŋ tekä lany. La thieckä Galuk ɛ i̱ mëë ci lar Nuäär kɛl i̱ tämɛ go̱o̱r ni wä bi movement form. Nɛy ti kɔn la wayɛ moc ka̱a̱cni. No. Ɛn thilɛ movement form mi cual Nuäär kɛl. Ji̱n mi kui̱ yɛn ɛmɛ lɛ ŋu. Wun Nuäär mi yɛ duɔ̱ɔ̱r to̱o̱ ca pälɛ. Mëë canɛ tuɔɔk South Sudan bɛ raar. Ci South Sudan bɛ raar walɛ ca wei. Ɣän mi ruac ɛ thi̱n ɛ tämɛ walɛ ɛ ɣöö Nuäär ɛ kɛl. A gaat Nuääri kɛ kɔn kɛ bi raar rɛy ri kɛn ɛmɛ. Mi wä gua̱a̱r ɛ wä thuɔɔk bi gaat Nuääri bikɛ bi raar rɛy ri kɛn ɛmɛ. Ɣän bä loc kɛn ɛmɛ. Nɛmɛ ɛ bɛɛr duŋ Upper Nile. A bä rɛ gaŋ kɛ jɛ. Nɛmɛ ɛ bɛɛr Upper Nile. Cä ka̱m raar i̱ wal kä thilɛ mi biɛ luɔc piny ɛ bɛɛr ba cuŋ kä Makal ɛnan. Kä ba cuŋ rɛy Al Nil el Kubra kɛɛliw. Thilɛ mi pen jɛ ci yɛn nɛy diaal kɔn la thiec yɛn ɛ tämɛ go̱r kɔn wä dee kɔn tekɛ movement duɔ̱ɔ̱r la tɛk kɛ meaning. Gaat Nuääri mi ji̱ ram ɛ kärɔadɛ ɛ movement diɛn dee form. A jɛn kua̱ gaat Nuääri diaal kɔn tekɛ movement ikiɛn bäkɛ jiö ji̱n mi ti kɛ movement mi ciek ɛ duŋ Galuk ɛmɛ for now bɛɛrɛ lɛl ŋu. Biɛ mat inɛ. Ɛn bɛɛrɛ nɛmɛ bɛɛr duŋ Al Nil. What I did. Cä dunɛ cä mat. Cä mat. Cä tɔ̱w. Kɛ kui̱ kɛ ŋukä kɛ kui̱ ciöt Nuääri. For now kɛ ɣöö Nuääri ba ka̱m raar rɛy rikä. Mi wä Nuääri bi raar rɛy rikä. Bɛɛr mi ba cuŋä Makal. Bɛɛr mi ba cuŋä Makal. Bɛɛr mi ba cuŋä Nasir. Bɛɛr mi ba cuŋä Bentiu. Bɛɛr mi ba cuŋ Bor. Thilɛ mi ŋa̱a̱c jɛ. Thilɛ mi ŋa̱a̱c jɛ. Lakin mi Nuäär ciɛ kɛl. Ɛn dee cu wä walɛ ci mɛ ku pul ja̱ŋ. Ɛn tämɛ ba lony ɛn tämɛ bɛ wä Bentiu kɛ wä bɛ gaat Bentiu bɛ kɛ wä ni. Ciɛ jɛn dee nhɔɔni jɛn ɣän Galuk. Ciɛ jɛn dee nhɔɔni jɛn ɔ. Min dee nhɔk kärɔadɛ wä gaat Nuääri. Ɛ kɛ kɔn jal kɛɛl. Ji̱ ram mɔ tekɛ movement nɔ. Kiɛ ji̱ ram mɔ tekɛ support ram mi tekɛ movement mi cɔal South Sudan nɛ mɛnɛ, South Sudan nɛ mɛnɛ. Junior ci Galuk lar, Galuk tekɛ bɛɛr mi cɔal duŋ South Sudan. Ci mɔ South Sudan yɛn mɔ. Duŋ Al Nil el Kubra. Ko cɛ lar South Sudan one day whether jaŋ nɔ jɛ or not. South Sudan ba da̱k diɔk. A kɔn ji̱ Al Nil Malakal. A jɛn capital an ni wal. Kä mi gua̱a̱r cop bɛɛr mɛ cuɔ̱ŋ yɛ kä Makal. Pua̱ny bɛɛr mɛ cuɔ̱ŋ yɛ Makal. Ɛ mi ji̱ ram mi la go̱o̱ri wä biɛ la̱t kɛ part of the movement. Larɛ bä jɛ kä bɛɛr mɛ. Bi duni bi wä tɛr gua̱a̱m kamɛ lɛɛrɔ. Kamɛ te nɛy ruac kä wä Nuäär ɛ kɛl. Kɛ ɣän cä dee wee Nuäär ɛ kɛl. I mean cä dee wee Al Nil ɛn South Sudan i̱ ba da̱a̱k kä diɔ̱ɔ̱k. Gua̱a̱r nan wä pay nään kɛ Nuääri. No. Kɛ nhiam ɣän gat Nuäärä. Yes, kɛ nhiam ɣän gat Lɔɔkä. Yes, kɛ nhiam ɣän gat Nyirɔl. Bä kɔn wä ni kä kɔn ti den kä Nyirɔl. Mi kualɛ wä jiɛn kä Nyirɔl. Bä kulɛ wä rɛy Lɔɔkä min dɔ̱diɛn. Ɛn mi wä jiɛn rɛy Lɔɔkä. Nuäär ɛ kɛl. Mi wä jiɛn kä wä Nuäär ɛ kɛl cä ku ŋa̱c wä ci Nuäär cɛ gɔaa. Bɛɛr ba cuŋä Makal. Bɛɛr bɛ pilay kä Makal. Ɛ thilɛ mi ŋa̱a̱c jɛ. Kä ba cuŋä Bentiu. Ba cuŋ Bor in gua̱nan. Kɛ ɣöö Bor a wec Nuääri. Mi Kiir yɛ mɛ liŋ ɣöö Bor a dhɔn Nuääri. Kɛ Nuääri ti kua ja̱a̱ŋ ti bek kä Rumbek, I mean ti bek ku yiër. Cua kulɛ bä ka̱m gua̱nan kɛ ɣöö gua̱nan cɔal i̱ Bor a ɣöö mëëdan Nuääri lo̱k kɛ jɛ. Mëë lo̱k kɛ jɛ kɛ mëë bany kɛ jɛ piny ba kulɛ bä ka̱m ja̱a̱ŋ kɛ jɛ mi ken yɛn i̱ tëëdɛ mɛ li̱eŋ. Ɛ duŋ ɣɔw. Kɛ ɣöö gua̱nan la muaak kɛ tɔt. Thilɛ gua̱a̱th mi lëw ɣɔw wal thi̱n. A yiëë ram mi ŋäc history duŋ Nuääri ŋäc jɛ ruac ɛmɛ. Bor ɛ dhɔn Nuääri. Mëë dan kɔn Nuääri teni kɔn kɛ key kɛ ŋa kɛ Mandari. Thilɛ kɔn key kɛ ja̱a̱ŋ. Mandari ni pua̱nykiɛn ɛ kɛn te kɔn kɛ key kɛ kɛ te kɔn kɛ border kɛ kɛ. Cikɛ ja̱a̱ŋ. History du ji̱n Nuäär go̱o̱r wä biɛ ŋa̱c ɛ gɔaa. History Nuäär ɛ lɛ ŋu. Bɛɛr mɛ puɔ̱nydɛ ba cuŋ. Thil mi ŋa̱c jɛ bɛɛr mɛ ba cuŋ. Mëë dan i̱ jiö tɛ ram la thiec Galuk kuɛl da̱ŋ dhiec iti min kuɛl da̱ŋ ŋuan iti min diɛŋ diɛn ɛ lɛ ŋu. Mi riɛ guic caŋ yɛ kui̱ caŋ yɛ thi̱n. Biɛ nɛn tɛ kuɛl ŋuan. Wër kä my Facebook kä profile bi wi̱i̱ bɛɛr mɔ yɔ. Gua̱a̱r nan bi gua̱a̱r bi cop. Ci yɛn gaat Nuääri kɔn la dee ni liɛŋɛ jɛ gɔaa. Yaki den ji̱n di wä ja̱a̱n ro̱o̱ ba ji̱ ku cɔl ba ji̱ wä level tämɛ bi ku tey. Ci mɛ cakɔ ŋa̱c kua la wa bɛl kɛ ni nɛy kɔn nɛy ti kɔn ŋäc nɛy ɛ ɣöö nɛmɛ ca la̱t. Ɛn tämɛ bi cu tekɛ ta̱a̱ mi jiääk ta̱a̱ dualä. Ko ca bi ka̱m yɛ li̱th. A ɣöö ŋa la friendly mɔ. Kɛnɛ ɣöö ɛ ŋa a la hostile general ca bi la̱r yɛ. A tämɛ bi cu tekä li̱th baŋ. A ji̱ Nuäär mi general ti kä jesh. Lakin you don't know. A ɣöö ji̱n mi ji̱ Nuäär mi tekä li̱th. A la duŋ hostile kiɛ bi ji̱n mi ji̱ Nuäär mi tekä li̱th of friendly ja̱a̱ni. Kä yɛn gaat Nuääri kɔn general di. Tin ci raan ta̱a̱ wec muɔ̱ɔ̱n cɛ understand, ci raan ta̱a̱ wec muɔ̱ɔ̱n cɛ liŋ kuɛ mi car nɔm. But min gɔaa, the bright side la lar kɛ liŋ li̱th. Ɛ ɣöö yɛn tha̱a̱ŋkun ca understand ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Min gɔaa ci yɛn nɛy ti kɔn kɛn ni car ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Mi kɛ wä lɔcdu ɣöö meaning dɛ leŋu. Tɛ tha̱a̱ŋ general ti ca understand. Ci yɛn general kɔn ca understand ɣöö cia Nuäär cia dee nä. We appreciate you. A cäŋ ti kui̱ ja̱a̱ni. We appreciate you. A cäŋ ti kui̱ ja̱a̱ni. Komi ciɛ lar wä Nuäär kɛɛl ji̱n ci ciɛ muɔr dee wä na baŋ. A bi na thiec wä ɣän mi luɔny kɛ wä ko̱o̱r kä Nasir, mi luɔny kɛ wä ko̱o̱r kä Pangak. Mi wa tɛr kä Pangak leŋu. Ɛ kum mi diɛn go̱o̱r kɔn ɣän Nuääri mɔ. Mi wi̱i̱ thiec nɔ. A jɛn ji̱n wut. A jɛn la dey la thiec. Ko dey. Yes, la jɛlɛ kɛ order. But order. Ji̱ ram mi na naŋ order. Ji̱n jiec. Ma la thiec din. Ɛn mɛ wakä mɛ wakä wal lɛl ŋu. Ɛn tämɛ gaat diaal ti la thiec ni gaat Nuäärä diaal nɛmɛ ciɛrɛ gɔaa. Yɛn nɛy diaal kɔn te guic gaat Nuäärä ti kɔn la thiec kä ɣän mɛ naŋ kɛ ɣä ko̱o̱rɔ. Ɛŋu mi wa̱a̱ tɛr? A jɛn ci ja̱a̱ŋ kulɛ ben nhial li̱th mɔ ci Bol Mel cɛ duun ɛ wä li̱th. Ɛn tämɛ li̱th mɔ ŋäc ja̱a̱ŋ. Ram ɛ lär jɛ cɛ kɔl la̱rä kɛɛl kɛ duŋ Pul Ja̱ŋ. Kuɔmɛ ca wi̱i̱ wä nɛ Pul Ja̱ŋ cɛ dee kään ɛ ca Pul Ja̱ŋ ŋuɔ̱t wä ba luɔc ɛ Bentiu. Kuoth thil ram ba jiec ci Pul Ja̱ŋ ɛ Bentiu. Mi bi Nuäärä wänä. Cu question kulɛ wä ben wä why. Cu kulɛ bi jɔɔc wä ɛ wä Nuääri tɛkɛ nɛy ti ca la̱th kä category. Ci majority dee ni kɔn tekä Bentiu ɛn tämɛ. Ŋäcni wä mi ji̱n general ci cop kä li̱wä. Kä Bentiu ɛn tämɛ. Kä loc kɛ Pul Ja̱ŋ jɔw kɛ wä thil ram mi dee la̱t a Pul Ja̱ŋ dee la̱t ŋäcni wä ti kä li̱th. A ti kä li̱th nɛni mi ji̱ ram te kui̱ kumɛ. Ŋäcni wä ti kä li̱th nɛni kɔn ca wa ca mi cual Nuäärä kɛl ya believe kɛn. A wa ti kä list kä nɛy ti kɔn i̱ ca mi cɔal i̱ Nuäär ɛ kɛl ca bi li̱p kɛn. Kuö a wa ji̱n mi ciɛ lar wee ɣän cä Nuääri cä bi wä nɛ baŋ. You are a part of movement i̱ cɔal i̱ Nuäär ɛ kɛl. Ba Nuäär ɛ kɛl. Ca Nuäär ca bi nɛ baŋ ɛ Nuäär lɔr ɛ baŋ. Kuö di kuö Nuäär ɛ kɛl. Ciɛ ji̱n mi ji̱n gat Nuääri mi ciɛ liŋ ɛn ɛmɛ cɛ wä lɔcdu ɛ ti kä so-called South Sudan Dinka Army. We appreciate you. Yes, te kɔn kɛ gar kɔn ɣän min kuay la lar. Gar kɔn in dit cä kɛ bɛl. Te kɔn kɛn wä duel gɔ̱rä. Ŋäcɛ ni ta̱a̱ ɛ wal, ɛ ta̱a̱ ɛ wal ɛ na ba jiö ja̱ŋ ma jɛn bi wä tum tum jɛ ram wi̱i̱ bar lɔr baŋ. Cakɛ kulɛ bɛl kɛ wä ɛ tämɛ ruac lat kɛ Galukɛ. Thilɛ kɛ access kɛ Facebook. Ca iliŋ ɛ kɛn. Okay? Ca iliŋ ɛ kɛn. But ciɛ wä bɛl ni kɛ. Iŋu kin kɛ wä duel gɔ̱rä kɛ wä mɛ dan go̱rɛ kɛ ni wec ɛ kɛn. But ci ja̱ŋ ɛ kulɛ use ni tämɛ la opportunity. Ɣän mɛ ta̱a̱ mɛ ɣän Galuk. Ɛ dee ŋa̱c jɛ. Cä jal a yiëë gua̱a̱th. Mi ci Kuoth bɛ naŋ ɛ mäth. Ɛ caŋ naŋ duel gɔ̱rä. Then ba understand wä wi̱c muɔ̱ɔ̱n tɛɛdi. Ci jɛt ɛ guɔ, ci la thiec kɛ ɣän ɛ, ɣä Galuk, mäni ɛ tämɛ tɛ ram yɔ comment ɛ nɛn piny wänä. Ɣä ji̱n Galuk, ɣä ber piny. Yes. Duŋä ŋäc yiëë car, ŋäc yiëë car, dee riɛŋ ɣä i̱ wä Galuk tɛ mi tɛɛrɛ. Ci di̱t ni wä ta̱a̱ kä physical fight. Dee riɛŋ ɣä i̱ wä Galuk tɛ vision. Dee riɛŋ ɣä i̱ wä Galuk. Bɛɛr mɛ cɛ käm raa lɔr baŋ. Nɛ mɛ long term. A bi gua̱a̱r ɛ bɛ ben. Bɛɛr mɛ ba cuŋ kä Upper Nile kɛɛliw. Ku la wä gua̱a̱r ɛ bɛ ben. Cä bi wä bä gat Nuäärä wä ja̱t ɛ wä gat Nuäärä mi wä bä nɛy ti kɔn kuaŋä support. Ɣän tämɛ cuɔp dee kä Nathɛr nan bä tek tuun ɛm biŋä support. Ŋäc yɛ ŋa bi nɛy kɔn nyieenyä. Kuɛ lar wä Nathɛr kɔn ti tɛk kä wä ciɛ läŋ kɛnɛ, I mean, ɛn Greater Nathɛr. Mi tekɛ kɔn tin da̱rä kiɛ kuɛ lar wä ji̱ käny kɛɛliw mi tekɛ kɔn tin ŋuan. Bä cuɔp in tämɛ bɛrɛ cuɔ da̱a̱ däär. Bɛ te nɛ Galuk. Bɛ te nɛ Ja̱a̱ni, bɛ te nɛ whoever. Nɛ kɛ ŋa̱ni bi kɔn nyi kɛ kɔn kɔn kɔrɔda. Although ɣän I don't care kɛ ɣöö ram mi te kɛl kɛ ja̱ŋ, yes, dee na puc. Kɛ ɣöö nak kɛ kɔn ɛ kɛn. Ɛ jɛn ku ja̱ŋ ɛ lɛ go̱r ɛnɔ. Bɛ ram mi tekɛ vision. Bɛ kɛn ŋuak diaal bɛ kɛ la̱th kä table. Cien tämɛ mɛ cɛ jɔɔy wä tɛk gaat Nuääri ca wä level kä South Sudan Army. Ikɛ friendly. Ikɛn ɛ wä kɛn ti ri̱i̱kɛ. Ikɛ hostile. That mean mi ca i̱ category, mi ca i̱ la̱th kä category. Ɛ wä ji̱n hostile to Dinka Army. Kä mi cä kulɛ nä now. Kä ji̱n bɛ tɛm mi a läti kɛ piny nä. Dee gɔɔydɛ ku la liŋ. Ci jɛn la gɔɔy kɛ nɛy ti tekɛ vision tɔrɔ. Ɛ jɛn nɛy ti kɔ, ɛ jɛn la gɔɔy kɛ ɛ ram mi tekɛ ŋu, tekɛ vision. Ɛ nɛnɛ ci min cä pay la tɛ nɛy ti nɛnɛ wä nɛmɛ tɛ kɛ comment. Ɣä Galuk mɛ la luaŋ ni ruac yɔ, ɣä ber piny. Piny in diɛn lat imɔ. Ɛ piny in diɛn. Ɣän mëë cop ɣɔl dee inä. Thilɛ Kuoth kac i̱. Kä mi cië dhɔŋ dee riɛn nä. Right? I don't care about me. But run bi Nuäär bɛ lɔ loc ala Nuäär. Ŋäc yɛ carä cuɔ̱n nä ji̱n yɛn ɣän. Ɛŋa bi lɔ pa̱r kui̱du yɛn ɣän run. Kɛ Nuääri kɔn. Ba ji̱ kuɛth kä ba kuɛth. Mi ɣän te duer ba ŋä kuɛth. Galuk ɛŋu mëë kulɛ tɛɛr ni. Ko history jɛn gua̱a̱ni jɛn. Ci gua̱a̱ni mɛ bi cam ɛn tämɛ. Ci yɛn gaat Nuääri diaal kɔn tekä jiɛ kuɛ lɛ guiy buar di̱t ɛmɛ. Why categorize wee ji̱n? Ɛ ji̱n hostile to the country ɛ ci kulɛ tɛr. Ɛ ci jakä cɛ bi raar ba i̱ bi cɔl i̱ ji̱n hostile i̱ kɛ wee ci lar i̱ ci ciɛ muɔɔri ni nuɔɔri cikɛ dee wä nɛ bäŋ. Can you imagine? Nɛmɛ ɛ jɛn ɛ loc Pul Ja̱ŋ mi loc ji̱ jɔw. Ji̱n mi ji̱n gat mi ji̱n nuäär. Mi ji̱n nuäär. Mi tekɛ dämuɔɔr mi tekä jiec. Mi te kui̱ ja̱a̱ni nɔmɔ. La lar jɛ yɛ yɛn wä ni ciaŋ. Sharing messages. Ji̱n la ni tetku. Komɛ bi ram wä jiɛ run ɔ ciɛ duundu. Yɔn yɛ telephone. Yɔn yɛ ɣän ɣän ŋa̱c jɛ wä cɛ la yɔt ɛ telephone i̱ wän. Ku la wä ji̱n. Ko ti kui̱ ja̱a̱ni. Ruac lar ji̱ kɛl kärɔa. Yɛn ca la̱th kä category mi cual i̱ wä tha̱a̱ŋkun kɛ hostile, tha̱a̱ŋkun kɛ friendly to government of Ja̱a̱ŋ. Kä ram ɛ bi nhial kɛnɛ mɛ Bol Mel. Bɛ inä one by one. Ɛ jɛn ɛ ŋua̱ŋ ci dhol tɔɔt ɛmɛ cɛ liaw ɛ jɛ kui̱dɛ. Dhol ɛ pay ni cäŋ ɛ kä hotel kä Jubɛ. Nakɛ jɛ kɛ jɛn part of this operation. Kɔn weri tämɛ cakɛ la̱th ɛ tämɛ dɔ̱diɛn. Ɛ dɔ̱ŋ ka̱n ŋa̱cni jɛ kɔn mi ka̱n ŋa̱c cɛ bä la̱t yɛ. Ɛ dɔ̱ŋ cɛ wä bä mäni ɛ ram mi jɛn imɔ doctor ni duel wal. Ɛ dɔ̱ŋ cɛ wä bä mäni ɛ MP ni. Dɔ̱ŋ cakɛ categorize ɛ tɔ̱ kɛ MP ni. Ti la hostile kɛ MP ni. Ti la friendly to Dinka. But mi ka̱n ni ŋa̱c cä bi lat wä ɣän ŋa̱c jɛ. But what I know, based on my source, kɛ ɣän la go̱o̱rä wä bä duɔ̱r kɔl i̱ ni gua̱a̱ bä liŋ. Mëë ca la̱r ni cäŋ ɛ Pul Ja̱ŋ bɛ luny jɔw. Cuɔ biɛt ni biɛtdä kɛ ɣän go̱o̱rä wä bä kɔn confirm. Kä reason why ma dee loc ni Pul Ja̱ŋ kɛ ɣän mëëdan ŋäc kɔn ɛ wä wun nuäärä mi ciek ɛ Pul Ja̱ŋ mi a naŋ kä Jubɛ, that's it. Ca loc jɔw. But bi ri kul ci wä why dee Pul Ja̱ŋ loc jɔw cuɔ biɛt kɛ ɣän go̱o̱rä wä bä luɔtdɛ bä kɔn ŋa̱cni gɔaa bä kɔn confirm kä different source. But ci Ja̱ŋ cɛ ŋa̱c wä nuäärä kɛl. Ku wä gaat nuäärä te wä gaat nuäärä ŋa̱c kɛ jɛ nuäärä kɛl te mɛ lo̱k wä ba gaat nuäärä ba kɔn ɛ Bentiu. Aŋa biɛ luŋä ca wä Pul Ja̱ŋ. Ba nuäär ɛ kɛl. Thil nuäär da̱ŋ rɛw nuäär puɔ̱nydɛ ɛ kɛl. Ci yɛn nɛy diaal kɔn dɔ̱ŋ la nuäär ɛ kɛl movement. Kuɔm wi̱i̱ wä liŋ movement ɔ cikɛ luk lar ɛ movement. Ɛ dɔ̱ŋ ɛ lot ni wä ɛ tämɛ ɛ kɛn ɛ tɛkɛ movement mi ciek ɛ kɔn nuääri. Guäni liŋ di̱t ni ti̱ti̱ go̱o̱r kɛ banɛ kɛ gui̱ni gɔaa. Ciɛ movement mi tɛkɛ movement tɛkɛ kumɛ mi go̱o̱r ɛ Ja̱ŋ. Revolution mi la ta mi la tuɔk ɛ dholi duel gɔrä. Wä na ba kam raar rɛy ri kɛn mi. Nuɔr ɛ kɛl bɛ nuɔr bɛ kam raar rɛy ri kɛn mi. Kä cɛ kɛ bi kam raar wä bi nuɔr kɛ nuɔr bi kɛ nyieny. Ɛ wä ji̱n ɛ concept mi wi̱i̱ wä understand. Mi lo nuɔr ɛ kɛl ɛ leŋu. Ɛn cä bi wä nyieny kɛ nuɔr ɛ dɔ̱diɛn mi. Nuɔr mi wa ɛn na baŋ ɛ kum mi diɛn go̱o̱rä kä jɛ mi. Dee nuɔr dee wä nä kɛ wä bi Bol Mel ba kuɔr kɛ South Sudan. Bi rɔ ri thiec nɔ. Kuɔ jɛn concept nan ti Ja̱ŋ thi̱n. Mi ku gaat nuɔ̱ri jɛ lɛ lar ɛn tämɛ ɣän cä bi wä nyieny kɛ na kä Pangak lɔr ɛ baŋ i̱ kɛ wä bi Bol Mel ɛ kuäär. Kar kä nɔmɔ ka kua ciɛ ma̱a̱ri lɛ wä nä. Nɔmɔ kar kä cäŋ jɛn ga̱a̱r. Then ba wee a ji̱n cia general nuɔ̱ɔ̱rä. Mi hostile to the Dinka government. Aŋa din kul ŋuɔ̱nä. Ma ŋuɔ̱ni wä ji̱n a ji̱n la ba hostile to the Dinka government kɛ ji̱n ciɛ dee go̱r wä bi ciɛ mɔri bi gɔw nä. Ikɛ wä bi Bol Mel bɛ la kuäär. Kä ŋäc yɛ wä wec mɛ without ji̱n dee mɛ. Kuɔn tämɛ yɛn nɛy ti kɔn ca kulɛ dhɔl kɛ kɛn yɛn nɛy ti kɔn dee la warriors. Tëë ken wä duel gɔ̱rä yɛn di̱t cië maari. Tin ca kulɛ dhɔl ɛ ja̱a̱ŋ ɛn tämɛ kɛ wee yɛn dhaman ëëdan ëë canɛ juɔc ja̱a̱ŋ canɛ kɛ juɔc duel raar canɛ kɛ juɔc duel gɔ̱rä. Ɛ Puɔl Namni ciɛ wee yakɛ juɔc dɔɔrni jɛn kulɛ wä gɔ̱rä kɛ. Ɛn tämɛ cikɛ bi tɛk ɔbär. Kä ja̱a̱ŋkiɛn tëë kɔn ëë te kɛɛl tëë te ko̱r kɛɛl kɛ yɛ. Ɛn tämɛ thilɛ general jiäŋä mi mɔ mi tekɛ du mi ci cop kä ɣöö i̱ ŋa̱t ɛn i̱ ɛ li̱wɛ. Mi känɛ ci tekɛ degree. Kɛ ɣöö nɛy diaal ti canɛ juɔc dɔɔr. Nɛy ti diaal ɛ ya naŋ duel gɔ̱rä John Garang. Mëë ca kulɛ duer Riek Machar. Nɛmɛ a duer Riek Machar, yes, we all know. Kumɛ dan general mi cɛ gat mi bum nɛn bɛ jani yɛ kä wä bɛ te ko̱r. Ku la wä bä cɛ mi gɔaa cɛ lɛ. Ko cɛ nyieny kɛ kɛ kɛl Riek Machar. Ni mɛ kua humiliate tämɛ cɛ ɣän Gatluak cɛ lar wä ɣän bä ko̱r bä tɛr. Kumɛ lat kɛ kɛ jɛ Riek Machar ɛ humiliation. Ɛ humiliation. Kä ca yɛ ku humiliate i̱ kɛ wee cualɛ Riek Machar. Kua humiliate i̱ kɛ wee Nuäär. Ɛ jɛn tɛɛr ko̱rɛ cäŋ ciɛ ɣän raan Riek Machar. Ciɛ ɣän raan Riek Machar. Mäni cäŋ ɛ bä li̱wɔ kɛ wee di kɛ wee mi ɛ vision nyin movement ni. Ci min cä la̱r yɛn in. Bɛ raan lɛ ni̱l ɛmɛ ba cuŋ bɛ cuɔ̱ŋ kä Makal inan bɛ cuɔ̱ŋ rɛy Nuäärä kɛɛliw. Thil mi bi ɛ pen. Lakin for now, di̱t ni wä Nuäär bɛ kɔn ben kɛɛl. A bi Nuäär bɛ cuɔ̱ŋ ala Nuäär. Mi wä Nuäär cuɔ̱ŋ ala Nuäär bi nɛ luɔ̱c kä politics ni kɔ. Thil mi pen nɛy. A ram mi jäl ɛn tämɛ riŋ ɛn nɛ rɛy wec ɛ ci Gatluak lar nɛ ɛ ci Gatluak ɛ tɛkɛ movement mi puɔm mi yɔal Nuäär ɛ kɛɛl. Tɛkɛ movement mi amɛ cɔl Nuäär ɛ kɛɛl ku la wec up to you. Mi ji̱ ram mi wee rɔɔdɛ wä luäŋ ɛ ba i̱ fool ɛ i̱ tɛk wee ci Gatluak i̱ cɛ lar i̱ tɛkɛ movement mi cɔal Nuäär ɛ kɛɛl mi puɔm. It's up to you wee biɛ liŋ. Ɛ gɔaa bä bi raan mi jiö ciën ɛ jɛn kual nuŋ nɛmɛ raar ɛ walɛ. Mi wa ɣä jiö ɛ Gatluak i̱ tɛkɛ movement mi yɔal i̱ Nuäär ɛ kɛɛl mi puɔmɛ. Bi jiö ɣän ŋa̱c ɛ movement Gatluak. Ŋa̱c jɛ min movement ɛ ɛn Gatluak mi luɔtdɛ. Ŋa̱c ɛ movement dɛ. Ba cɛ lar movement ni nɛmɛ tekɛ bɛɛr cɔal Nuäär mɛ cɔal i̱ Upper Nile Liberation Front. Cɛ lar for now cä bɛɛrɛ cä lɛl di. Cä rol. Cä tɔw. Kä mi tɔw bɛɛrɛ mɛ kɛ jɛ. A cä ruac kɛ kui̱dɛ ni ciaŋ ŋu. A kui̱ kä ɣöö Nuäär ci mi la lar kɛ ɣöö i̱ ca lar ɛ Bible. Ca lar ɛ Bible kɔn kam ni thothor mi te wa̱a̱ raar. Bi thothor mi te wa̱a̱ raar mi te diɛn bi kulɛ kam raar. Nuäär puɔ̱nydɛ mi cɛ jäl kɛɛl ɛ Nuäär ɛ ciɛ kɛɛl. Nuäär puɔ̱nydɛ mi cɛ jäl kɛɛl ɛ ciɛ Nuäär ɛ ciɛ kɛɛl. Bia rɔ̱dun moc kɛ thousand, thousand, oh, South Sudan nɛmɛnɛ, oh, South Sudan nɛmɛ, South Sudan nɛmɛnɛ, South Sudan nɛmɛnɛ. Ŋu lotdɛ dhaadu kä ji̱? Tɛkɛ movement mi go̱o̱r kɔn ɛ kä ja̱a̱ŋ. Tɛkɛ movement bi rɔɔd kuath ti, tɛkɛ movement mi go̱o̱r kɔn ɛ kä ja̱a̱ŋ. Ja̱a̱ŋ ba luɔcni ɛ kä jäändɛ. Ni kä jäändɛ mëë wal. Ni kä jäändɛ mëë wal. Ɛ ca la̱th thi̱n ɛ gua̱ndɔɔŋnikɔn. Ji̱n puɔ̱nydu deri ɛ nhɔk wee ji̱n bia ja̱ŋ jäŋä. Tɛ ram mi dee nhɔk wee ji̱n bi la kuany ram mi kuany. Ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n car wi̱cdu ji̱n kärɔadu. Ji̱n deri ɛ nhɔk wee ji̱n bia ja̱ŋ jäŋä. Mëë cuarɛ kɛ gua̱ndɔɔŋnikɔn i̱ ja̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ŋi̱i̱c luɔtdɛ. A wä ba bi cɔl Dinka, ca bi cɔl Dinka kɛ wur thia̱a̱ŋ mɛ. Wur cɔal raan dhɔaar cɔal rɛm. Rol mëëdan kuc control Nuäär. Thil ram mi ruac ni Nuäär. Bi rɔɔd kula wi̱i̱ nööŋ ja̱a̱ndu. Biɛ bi jakä nyuuri. Kuäärun. Bɛ family du. Bɛ wä jakä wä di̱tɛ. Nɛy tëë kɔn ɛ nööŋ kɛ kui̱ yiëër nɛ. Te kulɛ te bo̱o̱r ɛn tämɛ. Ma jɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ nööŋ ɛ kɛ. Bo̱o̱r ciɛ dhɔr ja̱a̱nɛ. Ŋäcni your history ji̱ Nuäär. Nɛy ti cuali ji̱ Ruwɛŋ ɛn tämɛ. Mi la cuali Bil Kuey. Ɛŋa mɛ nööŋ jɛ? Ca nööŋ ɛ tëëdɛ Gar Bentiu. Gar Mayɔm. Ɛ la Bul. A walɛ dee kɛn bi lar ɣöö ɛn Bentiu kɛɛliw i̱ ba cɔl i̱ duŋ ja̱a̱ni. Kɛ Ruwɛŋ ti nööŋ kɛ tëët kɛ ɣöö Ruwɛŋ cakɛ jo̱o̱ny ni ɣöö Barkadhɛl. Ɛn Bil Kuey puɔ̱nydɛ. Walɛ Bil Kuey ɛ nööŋ kɛ bi history bi ɣä go̱o̱r. Ma ji̱n ŋäcni history Nuääri. Ja̱a̱ŋ ti kulɛ ben riɛkdan ɛ walɛ nööŋ kɛ kɔn rɛy Nuääri. Moc kɛ thäm. La lar kɛ dee. Ɣän go̱o̱rä wee mi thiecɛ walɛ biɛ ciɛɛr, especially kɛ wänɛ nɛ kɛn ga̱r kɔn la dee wee biɛ jiɔ ji̱n. South Sudan ɛn tämɛ ja̱a̱ŋ ca yɛ level kɛ two category. Tëëkɛ nɛy ti ca level ala friendly to Dinka government. Kɛ nɛy ti ca level, ca kɛ level a ɣöö kɛ hostile to Dinka government. Ba kulɛ ŋa̱c who is who. It's up to them. Kä tɛth lɔcda kɛ yɛ ci ɣän Gatluak puɔ̱nydä. Yɛn gaat maarä ti la dee tɔ ca level tɔ kɛ yɛn hostile to Dinka government. You know why? Kɛ ɣöö Nuäär ɛ kɛl ɛ jɛn ɛ lɛl yɛn ɛmɔ jɛ kɛ ɣöö cia thiec ɣöö Nuäär bä ɣöö ɛ Nuäär puɔ̱nydɛ bä ma kuay lɔ ɣä nä. Why nä ɣöö cɛ ŋu lɛl? Kɛ ɣöö ji̱ ŋäc yɛ ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ kɛl. Ɛ kɛn kɔn gaat gɛɛkä. Dee raa duer ɣöö mi ci gɛ̈ɛ̈ ci te rɔɔdɛ rep. A bi ram mi tekä Bentiu bi la gui. Ɛ ram ɛ Bentiu. Ɛ ram ɛ Gaa-jaak. Ɛ ram ɛ Gaa-jiök. Ram ɛ Gaa-jiök di. Gaa-jiök, Gaa-jiök ŋa? Majiök, Majiök ŋa? Ɛn di kɛ duany. Kä duany ɛ duany ŋa? O bi wä ɣän diel, ɣän diel Nuääri, ɣän raan nyuŋ, ɣän diel Nuäärä. Ɣän ram mi te ni kä ŋa̱t däŋ kä Mayɔm. Okay. Mayɔm, Mayɔm ɛlɔ̱ŋ. A Bol, a Bol ŋa? Nyuɔ̱ŋ, Nyuɔ̱ŋ ŋa? Ɛn kɛn kɔn gat kɛ kä te kɛl lɔ. A wal di yɛ bi lar wä te Nuɔr, tɔk kɛ Nuɔr dɔŋ wa. Ɣän yɛn gaat kɔt kɔn te kä jiec. Ni ɛ rɔɔdun. Nuäär ɛ kɛl. Mi cia understand wä Nuäär ɛ kɛl ci mɔ dee wä na baŋ ni rɔɔdu. Ko tëkdu bä go̱o̱nɛ. Tëkdu go̱o̱nɛ. Ni ɛ rɔɔdun kɛ ta̱a̱ nan bi tek yɛn thɔŋɔ. A wä ba la wa ji̱n raan cɛ li̱w baŋ lɔr baŋ kä hotel. Kar ciɛ ruac mi gɔaa gɛɛr kɛ wec mi no̱o̱ŋ yɛn. Ciɛ ruac mi gɔaa. Kɛ wec mi no̱o̱ŋ ni puɔ̱nydu raar. A ɣän yɛn Nuääri nɛy diaal mi ti kɛ dämuɔɔr mi dee ruac mɛ lär yɛ jɛ walɛ. A wee lo̱k ko̱ tha̱a̱ŋkiɛn bi wä thiec, ji̱n ma di̱t i̱ lar i̱ ca wen nɛy tɛk naath ti ca la̱k kä category. Gua̱a̱k ɛ kua warɛgak ɛ dan ɛ kua drop ɛ ŋam ŋäc jɛ kä kɛ. Ci bi pär kɔn diaal kɛ social media ni kä lomɛ rɔ. Mi ci ja̱ŋ ku com ni kä wee bɛ kaar kɔn ti kä jiec bɛ kɛ la̱k kä two category. Ɛn prove ɛŋu kuɛl ɛ bi jɔɔc kɛ duŋ Pul Ja̱ŋ. Ku wä Pul Ja̱ŋ wa ba ŋuän wä ba luɔc ni wä Bentiu. Ku wä Nuäär diaal kɔn te wä Bentiu kɛn diaal wa Nuäär ɛ kɛn. Ca Nuäär bi wä nääk kɛn. Ci ja̱a̱ŋ yɛ bi nhial kɛ concept. Mi cual wä Nuääri tin ti kɔn la dee ni. Ca kɛ la kä two category. Tɛkɛ hostile general kɛ friendly general. Lär yɛ kɛ a kuɛ lo̱w lo̱ ciɛ mi go̱o̱ri ji̱. Ciɛ ku thuŋ la̱rä. La̱r ni tit ku. Gua̱a̱ bɛ lɔ li̱w thi̱n ɔ run, yes. Mɛn ɛn Gatluak bɛ rɔ mat pärädɛ. Kuäär di kuäär Nuäär, kuäär di kuäär Nuäär ɛ kɛl. Thilɛ kɔn, thilɛ choice. Thilɛ ɣä choice bɛ kään ɛ cɛy bi par kɛ jɛ. Kuäär gat Nuäär anyway. Ɣän ɛ Nuäär. Mi tɛ Nuäär mi yaw ni ɛ cäŋ nak kɛ yɛ duerɛ. Bä dhil wiee. Kɛ lɔcdä kuäär ŋa̱c jɛ wä Nuäär. Duŋ mi cɛ ruacdä liŋ ni cɛ dee li̱w jiäk inɔ. Bä par inɔ. Okay. Bä par. Kuäär ŋa̱c jɛ wä gat Nuäärä. Lakin duŋ mi cɛ ruacdä liŋ cɛ liŋ wä Gatluak cɛ lar wä nɛ mɛ mi wɛ tuɔɔk nɛ dee tuɔɔk nɛ. Then cɛ dee lɛ li̱w. But kɛ wä ɣän lɔcdä gua̱a̱mɛ ŋa̱c jɛ wä Nuäär ɛ kɛl. Bä dhil par. Kä ŋa̱c jɛ ɣöö jak rɔɔdɛ kä ba nɛ jiäk kɛ tet. Ɣän i̱ ji̱n share message dan. Nɛmɛ jɛn message nan lar yɛn ɔ. A jɛn breaking news nan nöŋ yɛ. A ɣöö Nuääri in tämɛ cakɛ category kä ŋa̱t däm kä South Sudan Army into two group. Friendly general kɛnɛ hostile general. Kä nɔmɔ wa discover wini, wa discover ramɛ ci ram ko̱o̱ŋän message nikä riwdiɛn dɔ̱ŋ cä kɛ jɛ kä yɛ Nuääri. Ruacä every day ja̱a̱ŋ ca nɔmɔ lɛl ni. Lakin nɛy ti kɔn ŋa̱c kɛ thuɔɔk kɛn ba ka̱m wen nɛmɛ ja lät rɔɔdɛ ni. Ku ŋa̱c kɛ jɛ kɛn nɛmɛ bɛ kɛ wä jiɛɛrun. Ca la̱r yɛ already. Ŋäc kɛn ni gɔaa ja̱a̱ŋ mɛ lät kɛn nɛ ŋäc kɛn ni gɔaa nɛy ti kɔn tekɛ sɛn. Ŋäc kɛn nɛmɛ ca lät kä Nuääri nɛmɛ cäŋ a bi Nuäärä loc yɔ. Ɛ bɛ loc nɛ wä Nuäärä ŋäc kɛn ɛ ɣöö wä Nuäärä ɛ bɛ loc nɛmɛ ja̱a̱ŋ ba bikɛ wä te riɛm di̱i̱t ŋäc kɛn by all means. That's why tha̱a̱ŋkiɛn la̱r kɛ kɔn thuɔ̱k. Ni ɣöö bi raan ni jiök ɣöö tämɛ Nuääri cakɛ kɛn cakɛ la̱th kä two category. Ala dee ni ti kɔn tekä South Sudan Army. Cakɛ la̱th kä friendly. Ram ɛ jɛn jään bɛ kuec jɛ. Kuec la wä ŋa̱c kɛ duŋ pul jɛ. Ku cäŋ ɛ dan mëë ca wä pul jäŋ. Ba nööŋ ba lɔ kä bil pa̱a̱m thil ram mi kua replace ni jɛ kä Bentiu. Ci na rɔ kulɛ thiec cuɔ rɔ kulɛ thiec rɛy yɔ. Kari Bentiu tɛkɛ jɛ rɔli ti la bul kɛn kärɔɔdiɛn. Ani wäkɛ ni kä Bädäk. No more than Bädäk. Ji̱ ram mi gui̱ kä Mayɔm. Ruac mi go̱r wä biɛ confirm. Bul pa̱nykiɛn. Ci yɛn gar ti kɔn la ji̱ coordinating team kä South Sudan. Kiɛ kä county ni Nuäär dam bäkɛl. A dɔ̱ŋ tɛn ni ram kɛl mi a gui̱i̱ kä yɛ. Pa̱ny buli ku ca päl kä Bentiu ti kɛɛliw. Gaat buli ti kɔn te wi̱ni tin te kɛɛl kɛ kumɛ. Ti la general ci raan cop ni kä li̱w ɛ. Diɛw jɛ bal kɛ cop kɛ wäl ɛ kɛn. But thil ram mi ŋa̱c wä kɛn diaal. Mi dee pul mi dee la gua̱ pul ja̱ŋ. Kuädi kuä majority of them ca kɛ la kä category. Duŋ ŋukä duŋ kä wä kɛ hostile general. A jɛn gua̱a̱k kua duɔl wä discover thin ram mɛ. Mëë cɛ guic cäŋ jäkä message cɛ jäkä ni last week. Cɛ jiök no nɔmɔ ci mi dee cä bi ja̱ŋ cäŋ jiök ca cäp. Cɛ jiök okay. Let wait and see. Go̱rɛ wee ɣän dee ruac kɛ jɛn i̱ cäŋ i̱. Cɛ jiök okay, let wait and see. Cu ja̱ŋ dɔ̱diɛn cuɔ̱ŋ nyɔ jäkä message ɛ ɣän i̱ bä i̱ ka̱m li̱th cɛ jiök a li̱th. A li̱p ɛ wee ŋa̱c ca la̱th kä category mi hostile. Kuɔn te mi wakä ben nɛk post. Ɛ ba ciötkiɛn ɛ ba kɛ, excuse me, ɛ ba ciötkiɛn ɛ ba kɛ nyuɔ̱th. Nɛy te dee lia̱a̱ ji̱ lɔr ɛ ba. Dee lia̱a̱ dee ji̱ lɔr ɛ ba. Kä nɛy tɔ bi kɔn ɛ par run. Ɛ yɛn te kui̱ kumɛ. Cɛ juɔ a li̱p. Ko dee bi te ni cieŋ kɛl mi dee wä lɔcdɛ dee bi ciɛr kɛ raan mi lɛl ɛ ŋäth mäth. Ram mi dee lɛ wä te raan mi wä ŋäth mäth. Ram mi dee lɛ wä te raan mi wä ŋäth mäth. Bum dee duɔ̱ɔ̱r dee wä cop kä social media. I'm not saying wä yɛn nɛy diaal i̱ cɛ ŋäth. No. Ma ŋa̱th yɛn diaal. Ku la wä dee diɛn dɔ̱ŋ ram mi di̱i̱l ɛ wä ŋäth dɔ̱ŋ cɛ dee ciek ɛ ta̱a̱ kam mi duc yɛn ɛ. Dee lɛ wä te raan mi wee ŋäth ram mɔ dɔ̱ŋ dee lɛ wä te raan mi wee ŋäth. Ɛ jɛn ta̱a̱ la ba information ba leak out kɛ jɛn ɛmɔ. But ɛ wee ba lat ɛ wee nɛ yes ɛn tämɛ Nuääri cɛ tekɛ Nuääri ti ca lɛ kä category mi cɔal hostile kɛnɛ friendly general. Of course ɛ mi go̱r wä ba la̱r na. But i̱ yɔ malɛ duɔ̱ɔ̱r i̱ yɔ mi kul ya̱t wä ji̱ cɛ lɛ la duunä. But ɛn ma ji̱ kɛ wä mi lar kɛ jɛ nɔ nɛnɛ i̱ kɛ wä ca liŋ wä Nuääri kɛl kɛ wä ji̱ mi jiök ji̱ bi wä kä Pangak. I̱ bi na wä ni kä Pangak kä ci na thiec kari ma tɛrɛ kä Pangak kɛ wä lɛ ŋu. Ɛ jɛn kun ɛ lɔ go̱o̱r nɔmɔ. Kä jɛn mi nyuɔ̱th jɛ wä ji̱n ci understand wä Nuäär ɛ kɛl. Mi nɛy ni Kuaŋ Cuɔr Alɛ, for example. Mi nɛy ni Riek Ga̱a̱c Ko̱, for example. Nɛy ni kɔn ni ɛ wä Nuäär ɛ kɛl, ɛn ɛ wä ɣän ciɛ maari. Ɣän mɛ kua̱t te ɣän Galuk. Gaar ɣän. Dee ciɛ maar wä nä kɛ wä ɣän baŋ jak kuäär. Kä wä ta̱a̱ kɛɛl kɛ yɛ ciɛ kuäär. A kuäär cɛ la jiɛn a wi̱i̱. Kuäär la jiɛn a wi̱i̱. Ci mi la nɛɛni kɛ mi a word honorable mi ri liŋ a gɔaa. Honorable mi la liŋ yɛ kä Liŋli̱th bi jiɛn kä honorable ko kä liŋ ti kɛ word Liŋli̱th. Kuanɛ lɛ naŋ ni kɛ kɛ. Tämɛ kä South Sudan jɛ ram mi cual kɛ honorable. Ji̱n deri a honorable kɛ leŋu kä wä ji̱n la trust. Mi la cual kɛ raan honorable. Kɛ la trust community. Ca kam ji̱. Now bi public services. Ala wä min kula tekdiɛn bi wä serve. Ca i̱ honor kɛ jɛ. Ɛn ɛ kun. Ca i̱ honor wä ji̱n bi kɔn serve. Now ba i̱ cɔl ŋu, ba i̱ cɔl honor. Ɛ jɛ la cɔl kɛ raan honorable kɛ yɛ. So ɣän lar ni ji̱ yɛ. Walɛ wä jiönikɛ mi ti kɛ dämuɔr kä dec. Bi lar jɛ wä yɛn ca la kä two category. Ɛn kɛ mi ji̱ ram pay ben. Ca la kä two category. Kɛn general diaal kɔn te kä South Sudan. Dinka army. Ko jɛn exactly what it is. A wee ca la kä two category. One category ɛ hostile. Cikɛ mëë ca lɛl ni kä kɔn tini kɔn da̱ŋ wäl bäkɛl. Ɛ jɛn exactly mi nani ca lɛl kä general kɔn. Kä nɔmɔ wa discover wini kuala wä discover kɛ duŋ Pul Jaŋ. Ko wa thil ram dee replace kɛ Pul Jaŋ. Kä Unity State kɛɛliw. Ko nɛy ti kɔn ŋuan nɛy ti kɔn ca la kä ŋu kä category of hostile generally nyi Nuääri. Nɔmɔ kuɛn wä jɔɔc kɛ duŋ Pul Jaŋ. Ko wä di ko ca ŋa̱c wä Nuäär cɛ lar wä Nuäär ɛ kɛl. Ko wa Nuääri ŋu thiee wä ji̱n Nuäär mɛ ca jiö ji̱n ca ya sign bi wä gua̱a̱mɛ bi ko̱r bi ɛ naŋ i̱ ci Nuäär kulɛ wä karɛ. Kä ko̱r kulɛ wä tɛr kä Pangak, ko̱r wa tɛr kä Nasir, meaning dee lɛ ŋu. Ba wä ji̱n hostile to the government. Ɛ ji̱n hostile to the government kɛ wä ciɛ lar mi wa näni caap lɔrɔ baŋ i̱ lɛ ŋu. Ɛ jɛn dee i̱ la kä category i̱ ji̱n hostile to the government. Ku la wä we appreciate you. Yɛn gaat Nuääri kɔn cia lo̱. A cäŋ ŋuäni wä bi li̱w, li̱w ni kɛ ciö Nuääri. Bi wec guur bɛ ilɔ par. Komi wac ji̱ wä na baŋ ciɛ dhol tɔɔt ca na baŋ rɛy hotel. Ba par Nuääri. A cäŋ ci cuŋ kɛɛl kɛ Nuääri ni wäl. Ko̱di ko̱ cɛ li̱w kɛ ciö Nuääri. Ma näk jɛ mɔ ci näk wä i̱ tɛm i̱ jiääm i̱ cɛ lat. Nakä jɛ kɛ wä i̱ dɔ̱ŋ ɛ one of the general ko ja̱a̱ŋ ni kɔn ca kam security nakä na. Kɛ nɛy di ben rɛ cieŋ thilɛ security mi ŋi̱i̱c kɛnɛ la kam ni jɛ warɛgak ciö li̱i̱ni kɛnɛ location ni. Bɛ raan wä nä baŋ. Ba Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ kɛl. Nuäär puɔ̱nydɛ ɛ kɛl. Li̱wni ji̱ ram mɔ ci mɔ ci dhol tɔt mɔ ci li̱w kɛ ciö Nuääri. Di̱t wee ji̱n bi li̱w kɛ weckuun. Kɔn akɛ li̱wni bak wä lät kɛ päl. Kä tɛth lɔcda lo̱ŋ kɛ yɛn nɛy ti kɔn kua kɔ support. Ciɛ ɣän mi cä thiec ɣöö ɣän ta̱k kɛ puɔr jäŋ mi bä wä la̱t inɛ ciɛ ɣän cieŋ i̱ kɛ ni̱n da̱a̱r rɛw ti pay wä ti cä yɛ thiec gaarɛ ɣän go̱o̱rɛ yio̱wdan. Ciɛ ɣän caŋ mɔ yio̱w ti kut diɔ̱k ram kɛl ini. Mëë cä yɛ thiec. Ɣän go̱o̱rɛ yio̱w ti kut da̱a̱n diɔ̱k kɛ wä tɛk kɛ puɔr jäŋ ti bä wä la̱t. Cu ram kɛl kɛ yuɔr piny. Kä ram dɔ̱ŋ kui̱ yɛn ciötdɛ wee ŋa. Mëë ca ŋä nyɔk yɔ̱r telephone ni nɛy ti kɔ̱kiɛn yɔ̱k jiɔ yio̱wkun kɛ li̱p. Yio̱w tëë kɔn tëë cä thi̱i̱ la yio̱w kut da̱ŋ diɔ̱k ca kä ŋun ram kɛl kä ruaadɛ. Cä jiɔ läni wanɛmɛ wä ti läni kɛ wanɛmɛ ti läni kɛ wanɛmɛ cɛ nyin kɛ cɛ kɛ jak guɔ̱ɔ̱c cɛ kɛ jakä thi̱n. Ko ti li̱ŋ nɛy kɛ ti. Li̱ŋ nɛy kɛ ti cɛrkɛ tɔ̱rɔ̱. Ɛŋu nɔmɔ nyuuc yɛ a wä Nuäär ɛ kɛl. Tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t lo̱ŋ la̱r ji̱ tɛ̈th lɔaac ji̱ ram mëëdan ba ciötdu cäŋ ka̱n ciötdu ka̱n ɛ la̱r. Tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t lo̱ŋ jiö ji̱ thank you. Ko̱l ni a wec guur. Lätdi a kui̱ wec guur. Cär ni kɛ ji̱n dee mɔ mɔ ciɛ lar a wä ɣän caŋ a bi jɛ kä ma muriey. Ɛ bä na wä nä Nuäär bä wä na lɔr baŋ kä Pangak. Bä kɔn thiec wä ma jakä kä Pangak lɔ dee ilɛ ŋu. Mi ci liaw jiärun li̱w ni ji̱n ciöt wec guur. Bi wec guur bɛ lɔ par. Bi wec guur bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ji̱. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ci ni ɛ yɛn nɛy ti kɔn ŋa̱th ɛ Baibol wa ci di̱t ni tëk. Wala ci di̱t ni bi̱i̱ kä puɔ̱ny. Kuɛ ji̱n mi diɛɛr ji̱n kɛ bi̱i̱ mi bi la puɔ̱nydu. Kiɛ diɛɛr ji̱n kɛ kuän mi bi cam. Wa di̱t ni puɔ̱ny. Ci di̱t ni kuän mi bi cam kä puɔ̱nydu. Kiɛ kä legacy du wecdun. Ci di̱t ni wee ba cɔl general. Di̱t ni wee bi cuɔ̱ŋ a wec guur. Ɣän message ɛmɛ ciɛrɛ. Lärɛ lar jɛ kɛ kɛn general kɔn diaal a wee yɛn tämɛ ta̱yɛ kä two category. Yɔn yɛ kän dämuɔɔr ɛmɔ a wee lo̱o̱ni jɛ la jɛn. That's okay, that's fine. Ciɛ ku thuŋ lar yɛ tet ku cikɛ la. A bɛ lia̱a̱ lɔ jiërun a cäŋ banɛ lɛ bi par run banɛ par ram ŋi̱c kɔn ɛ wee we try. Mi la li̱w kɛ na mi cikɛ mi tɔt cɛ li̱w kɛ lɛ ŋu. A mi la wiee kɛ nɛy diaal. I mean, mi la wiee kɛ nɛy diaal a lɛ ŋu. Ciɛ wä ram mɔ mi ci Kuoth ɛ jaak wee cɛ kulɛ piith cɛ cop gua̱na. Derɛ wee derɛ wä lɛ di kärun. Kä jɛn kɔn kɔn weri mi ci nyal cɛ li̱w. A kenɛ a ka̱n a kɔn kuɛn. La cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Ba lɔ kuɛn ciek. A cie mani. Nɔmɔ a mi tëë kɔn i̱ wal kɔn nuääri. Ji̱n bä lɛn pa̱a̱r kɛ ji̱n wi̱i̱ li̱w ɛ kui̱ wec guur. Ma bi wec guur bɛ ilɔ pa̱a̱r. Bi wec guur bɛ lɔ cuɔ̱ŋ ji̱ kɛɛl. Kɛ wee di kɛ wee nuäär ɛ kɛɛl. Di jiɔni yɛ thank you yɛn i̱ diaal kɔn dɔ̱ŋ cia ben. Bia message mɛ bia share gua̱ni diaal. Kä nhɔac jɛ lo̱ŋ ɛ wee cuŋ kɔn kɛɛl. Dee la tɛ̈th lɔaac lo̱ŋ yɛn nɛy diaal kɔn la share yɛn message nikä. Yɛn nɛy diaal kɔn cuŋ kɛɛl kɛ kɔ. Kɔn nɛy ti kɔn tekä social media. Lät nɛy yɛ tɛ̈th lɔaac lo̱ŋ kɛ kui̱ wec nuääri. Kuɔ jɛn mi kui̱ lɛ nyuɔth wee nuäär ɛ kɛl. You do your part. Just simply kɛ wee ci message ciɛ share, you do your part. Just simply kɛ wee mi ci Gatluak thiec. Gaar ɣän mi wa̱a̱ thiec. Ɣän go̱o̱r yio̱w di ki̱th ti bä cam. Ŋäc yɛn ɛ wä ma thiec yɛn ɛmɔ tɛm mi wa̱a̱ läni kɛn. A jɛn dee tɛ̈th lɔaacdɛ dee la̱t dämaar. Ɛ ci mi cär kɛn ɛmɔ ciɛ lɛl cäŋ i̱. Kä lɛl yɛn ɛ ni ciaŋ pan puɔ̱nydɛ mëë cä lɛl ni thiec tɛ ram mi cieŋ moc kɛ yio̱w. Weni ciɛ mi go̱o̱ri ji̱. Pan puɔ̱nydɛ pa̱ny cä jɔɔkɛ jäni kɛ gua̱a̱mɛnɛ. Kɛ wä mi la̱tdä mɛ mi tɛɛ mi la̱tdä la̱tdä jɛ kɛ kui̱dan. Mi tɛɛ mi lätdi lätdi kɛ kui̱dan Gatluak. A jɛn kula community nɔ. Dee la̱r yɛ ɣöö thank you kɛ ɣöö cuŋ kɔn kɛɛl. Amäni general kɔn te ca kulɛ categorize ɛn tämɛ. Ɛ ɣöö inɛy ti kɛ hostile, kä nɛy ti ikɛ friendly. Nuɔri ti nööŋ kɛ wec mi cuali South Sudan kɛn. Dee ja̱ŋ dee com ni kä wä ni kä jiec. I̱ bɛ kä wä mɔ kɛ two category. I̱ te wä kɛ hostile general, i̱ kɛ friendly general to who? To Dinka government. Ba Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ kɛl. Bakɛ cɔl hostile general, kä ni walɛ bakɛ cɔl friendly general. Mi wä Nuäär ben kɛl, ciɛ mɛ canɛ ben kɛl kä wä Nuäär ɛ kɛl. Thil mi pen jɛ. Nuäär ɛ kɛl. Ciɛ mi la la̱rä jɛ yɛn i̱ ciaŋ. Mi wa yɛ wä jiö ciɛn tämɛ tɛkɛ Nuäär ti riŋ ɛ rɔɔn inɛ. Hä, i̱ Gatluak, Gatluak mi la la̱rä jɛ Nuäär ɛ kɛl ɔ, i̱ tɛkɛ movement i̱ puɔmɛ ni la̱rä jɛ ji̱n gua̱n ka i̱ lɔr baŋ. Ku Gatluak ŋäcnɛ min kuɛ support politically. Mi ji̱ ram pay ben. Cä la̱rkɛ. Cä kɛ jiön ɛmɛ. Ɛ bɛr duŋ alɛ ni̱i̱l. Cä tɔ̱w ciamɛ nɛn ɛ nyuɔ̱th. Tɛkɛ. Ɛ bɛr mɛ cä lar wä South Sudan ni walɛ. Ɛ ja̱ŋ mɛ cɛ nɛmɛ cɛ cäpɛ. South Sudan ba da̱k kä diɔ̱k. Ɛ bɛ te ni kɛ wi̱i̱ da̱ŋ diɔ̱k. A kuak cɔl autonomous general, I mean, autonomous region. Kiɛ bakä wä da̱a̱l a wi̱i̱dan diɔ̱k ŋuäni jɛ. Ɛ bɛr ɛmɛ bɛr cä lar yɛn ɛmɛ. But for now kɛ ɣöö cä lar ɣöö gaat Nuääri diaal dhɔran yɛ te riɛk. Bɛr kun diaal tua̱wkɛ ciɛ lar South Sudan ɛmɛnɛ, I don't really care. Tua̱wkɛ kɛ ɣöö di banɛ Nuäär banɛ nööŋ kɛɛl. Ji̱n ci dee wee tɛkɛ South Sudan mi, South Sudan ji̱n tɛkɛ movement mi go̱o̱ri kä ja̱ŋ. Tɛkɛ kum mi go̱o̱ri kä ja̱ŋ. Ɛ bi wee South Sudan ɛmɛnɛ. So ɛ nɛn yɛ tɛn ɛ tëër kɛ wee ɛ yɛn cä pay liŋ. Dee gat kɛl mi yɛ kulɛ nɛn ci gɔ̱r kä Canada. Ɛ ɣän ɛn tämɛ yɛ liŋ ca movement dee ca kual ɛ gat cɔal i̱ Dee Tut mi pay ben. Pay Dee Tut ɛmɔ pay ben. Jɛ ram ɛ la te kɛl kɛ kumɛ i̱ tɛkɛ movement mi cɔal i̱ South Sudan ɛmɛnɛ mi cɛ kual. South Sudan ŋuŋ ŋukä. Ba Nuäär kɛl. Tɛ luɔc mi di̱i̱t la̱rä jɛ kɛ ŋa̱r kɔn ɣöö yɛn ca la̱th kä category ni. Ani bia ku te mal.